Atsɛɔ mi Nii Ahene Nunoo ni ji etɛ nɔ, Abola Maŋtsɛ kɛ Ga Atofotsɛ. Miiha toibolɔi kɛ mɛi ni kwɛɔ fɛɛ omanye, miiha nyɛ omanye. Afee akanshi ko ni ji Ghana Most Beautiful. Afee Ghana Most Beautiful ni ji akanshi ni ashiɔ nɛɛ, ni mɔ ni yɔɔ, wɔnyɛmi yoo kɛ wɔbi yoo ni yɔɔ mli lɛ, atsɛɔ lɛ Naa Botwe. Miisumɔ ni Ga kɛ Greater Accra fɛɛ afɔ oshiki aha lɛ, ni ekɛ kunimfeemɔ aba wɔ Ga maŋ nɛɛ mli. No madumɔ Ga Traditional Council naa fɛɛ ni makɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Ga, wɔmaŋtsɛmɛi, wɔmiisupport akɛ, aloo wɔmiitsi wɔbi lɛ esɛɛ ni wɔvote. E-voting number ji *713*19#. Kɛ ovote pɛ, wɔnyɛmi kɛ wɔbi yoo lɛ, ebaana gbɛnaa ni ekɛye lɛ kɛ akanshi ni ashiɔ nɛɛ, ni ji Ghana Most Beautiful. Ekome hu ji Gamɛi kɛ Ga-Dangme fɛɛ wɔfea ekome ee. Ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ, ni wɔkɛpia wɔbi yoo nɛɛ, jeee no pɛ, shi wɔkɛpia Ganyo fɔmɔbii fɛɛ kɛ Dangme fɔmɔbii fɛɛ, ni he ni wɔtaoɔ awa ashɛ, wɔkɛ Ga ashɛ, ni kunimyeli afee wɔnɔ. Nyɛtswaa ni omanye aba.